الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد وقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Kaum muslimin, sidang jamaah Jumat yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, itulah kata yang paling agung dan paling mulia kita ucapkan pada kesempatan hari ini. Nasabah pammasemarajana fuang Allah taala lauri di atanna tomatupui nato padang kasikipan setan raak katangeta lauri puase wae yanaritu mahadere kiwi sempaja jumae rilalena ye onro malebie de gagalaing akatata sangadina tuntui rio simatana puang Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat dan doa keselamatan kita kirimkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina bina paturu puang Allah taala ritopona yelino sebagai rahmatan lil alamin atau rahmat bagi seluruh alam semesta. Beliaulah nabi yang telah menyempurnakan akhlak manusia. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya Rasulullah diutus ke permukaan bumi ini adalah untuk menyempurnakan akhlak manusia. Kemudian tak lupa pula khatib berwasiat kepada diri pribadi dan mengajak kepada seluruh jamaah sekalian agar senantiasa meningkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya semua manusia sama di mata Allah. Yang membedakan yanaritu tepe nenia tahu tak lauri puang Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempatan yang berbahagia ini, saya akan mengangkat salah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
idza mata ibnu adam anqata'u 'amalahu illa min thulath aw sadaqatin jariyah aw 'ilmun yuntafa'u bih aw waladun salihun yad'u lahu. Apabila manusia telah meninggal dunia, maka terputuslah seluruh amal kebaikannya kecuali 3 perkara. Yang pertama, sedekah jariyah. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Dan yang ketiga, anak yang soleh yang senantiasa mendoakan kedua orang tuanya. Yang pertama yaitu sedekah jariyah. Sedekah berasal dari kata sedekatun, artinya sedekah atau pemberian. Sedangkan jariyah artinya mengalir. Dengan demikian, sedekah jariyah adalah memberikan harta, memberikan benda untuk kepentingan umum yang dapat dimanfaatkan secara terus-menerus dengan niat ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Ria sengepat disengem make guna ya naritu, pak disengeng ria pak guruange ilmu yang kita ajarkan, kemudian orang lain mengamalkan kepada jalan yang lurus, insyaallah engkai materi lupa apalanna risermun rinna puang Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang ketiga yaitu anak yang soleh yang senantiasa mendoakan kedua orang tuanya. Untuk meraih anak yang soleh, untuk meraih anak yang berbakti kepada kedua orang tua, mari kita tanamkan nilai-nilai Al-Quran dalam dirinya. Nasabah ia roh akurangi, di samping sebagai pedoman kita dalam kehidupan sehari-hari, Al-Quran juga mempunyai beberapa keistimewaan lainnya. Di antaranya yaitu Al-Quran adalah sebagai obat atau penawar segala penyakit dan menjadikan kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lillahi ahlina minan nas." Qalu man hum ya Rasulullah? Qala ahlul Quran, ahlullahi wa khassatu. Sesungguhnya Allah mempunyai keluarga di antara manusia. Para sahabat bertanya, siapakah mereka ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, ahlul Quran, ahlullahi wa khassah. Mereka itu adalah ahli Al-Quran, merekalah keluarga Allah dan hamba pilihannya. Setelah kita menyimak hadis di atas, maka muncul pertanyaan, siapakah ahlul Quran yang disebut sebagai keluarga Allah di antara manusia itu? Pada hakikatnya, semua orang yang menerima Al-Quran kemudian mengimaninya mestinya layak untuk disebut sebagai ahlul Quran. Tapi yang dimaksud dalam hadis di atas yaitu ahlul Quran adalah mereka yang beriman dan senantiasa berinteraksi dengan Al-Quran dengan selalu membaca, menghafal, mempelajari dan menghayati maknanya. Kemudian yang terpenting adalah mereka yang istiqomah mengamalkan dalam kehidupan sehari-harinya. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, mari kita rinci satu persatu bagaimana orang mukmin berinteraksi dengan Al-Quran dalam kehidupannya sehingga mereka disebut dengan ahlul Quran atau keluarga Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, mereka senantiasa membaca Al-Quran, maka kehidupannya dipenuhi
kebaikan dan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Bacalah Al-Quran karena ia akan datang pada hari kiamat sebagai pemberi syafaat kepada bagi para pembacanya. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-mahir bil Quran ma'as safaratil kiramil bararah." Orang yang mahir membaca Al-Quran akan bersama para malaikat yang mulia dan senantiasa taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walladzi yaqra'ul Qur'an wa yatata'atu fihi wa huwa 'alaihi syaqul lahu ajran. Adapun orang yang terbata-bata membaca Al-Quran sedang ia bersusah payah mempelajarinya, maka baginya 2 pahala. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, mereka senantiasa menghafal Al-Quran, maka para malaikat yang mulia dan taat akan senantiasa membersamainya. Ketika menjelaskan hadis di atas, Imam An-Nawawi dalam Syarah Sahih Muslim menerangkan bahwa yang dimaksud dengan al-mahir adalah orang yang mampu membaca Al-Quran dengan baik dan benar, paham isinya dan mengamalkan isinya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran surah Al-Hijr ayat 9, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kami pula lah yang memelihara dan menjaganya. Kemudian yang terakhir, mereka senantiasa mempelajari dan mentadabburi Al-Quran. Barang siapa yang mentadabburi Al-Quran kemudian memahami makna-maknanya, memikirkan kandungan isinya, maka ia akan meraih kemuliaan yang tinggi, keridhaan dari Allah, serta ia akan senantiasa dituntun dalam kehidupannya. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah berkata, tidak ada hal yang lebih bermanfaat bagi seorang hamba selain mengisi hidupnya dengan mentadabburi kitab suci Al-Quran. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran surah Shad ayat 29, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadzakkara ulul albab." Kitab Al-Quran yang kami turunkan kepadamu penuh dengan berkah agar mereka menghayati ayat-ayatnya dan orang-orang yang berakal sehat mendapat pelajaran. Wahai Muhammad, sesungguhnya kitab Al-Quran yang telah kami turunkan kepadamu adalah kitab yang penuh berkah. Inilah tujuan utama diturunkannya kitab Al-Quran, agar kita memperhatikan, agar kita mempelajari, merenungi dan memahami kandungan ayat-ayatnya. Semoga Allah menjadikan kita termasuk orang-orang yang istiqamah membaca, orang-orang yang istiqamah menghafal, mempelajari dan mentadabburi Al-Quran. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai kesimpulan pada khutbah yang singkat ini, yaitu marilah kita memperbanyak membaca, memperbanyak mengkaji dan mengamalkan kitab Al-Quran, karena kitab yang paling mulia di sesena agamata ianaritu kitab suci Al-Quran. Insyaallah dengan memperbanyak membaca
dengan memperbanyak mengamalkan Al-Quran lepek ki polerisinin nalasai utamanya lasana atimak batue atau lasana atimak buku'e lauripuang Allahu subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياه نعبد وإياه نستعين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وسارعوا إلى مغفرة من رب العالمين واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه فقال تعالى في كتابه العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيد المرسلين وعلى آله وأزواجه وذرياته أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وبقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا في رمضان وبلغنا في رمضان وبلغنا في رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قيم الصلاة.